Parti e Komishon Nashonal i mi dos koleganan, Ayesha Engelbrecht i Regina Oosterwolde, nos ta sumamente kontentu ku e luna aki a wòrdu dekretá dor di gobièrnu. Nos tin basta aña kaba eigenlijk ta usa e luna dor ku internashonalmente ya e ta dekretá kaba i nos ta us'é na Aruba, pero pa hasié ofisial ta algu hopi importante. Mi ta kere prevenshon I konsientisashon ta algu sumamente importante, vooral pa nos yega na nos muchanan, mirando ku hopi kaso mayornan no ta para banda e mucha dor ku ta un famia. E ta komprendibel pasobra e ta hasi doló momento ku bo mes un tata òf ruman ta mishi ku bo yu, pero e ora nos ta bai hasi nos muchanan mas fuerte, mas konsiente ku anan Ta esunnan ku ta bai para e abuso aki. Anan ta esunnan ku ta bai bisa no i bai seka un adulto pa mèld esaki pa no yega asina leu. Dus di nos parti nos ta sumamente kontentu ku esaki. Bij deze nos ke pidi pa 12 di aprel tur hende bisti na blou pa nos hasié e dia ku Tur hende ta paga tino ariba esaki. Muchanan por hasi pregunta, dikon nos ta bisti na blou? Kiko ta abuso seksual di mucha? E ta eigenlijk un tabu ainda den nos komunidat. Ora bo menshoná e palabra hendenan ta spanta i mi ta bisa ku den e kaso aki no mester ta asina, nos mester ta hopi open pa nos por hasi nos muchanan muchanan fuerte ku por para pa nan mes. Di parti komishon nos a hasi un investigashon, nos ta trahando fuertemente i konstantemente ariba e tematika aki i nos lo sigui hasi tur nos esfuerso posibel pa asina duna konseho na gobièrnu na kosnan ku nos ta mira ku por ta no ta bayendo bon. Di parti di e komunidat nos ta tende hopi kosnan i esaki ta yuda nos pa trese solushon pa evitá ya, mas tantu abuso posibel. Dus mi ta hopi hopi kontento ku e dia aki i mi ta kere komunidat lo bai tende kiko nos tin prepará e ora pa e luna di aprel. Masha danki.